Om Swastiastu. Semangat pagi anak-anak. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga dalam keadaan baik dan sehat ya. Sebelum kita belajar, mari berdoa sejenak. Berdoa mulai. Ya Tuhan, terima kasih atas segala berkah-Mu. Semoga kami bisa belajar dengan baik dan menjadi anak yang pintar. Terima kasih Tuhan. Berdoa selesai. Anak-anak, mari kita bersyukur kepada Tuhan. Karena kita dapat dianugerahi dengan tubuh yang sehat dan lengkap. Seperti kedua telinga kita bisa mendengar dengan normal dan baik. Itu suatu anugerah yang luar biasa, bukan? Telinga kita bisa mendengar segala hal yang berbunyi, baik yang berasal dari ciptaan Tuhan maupun bunyi yang berasal dari benda yang dibuat oleh manusia. Nah, maka dari itu, hari ini kita belajar tematik tentang tema 2 kegemaranku dan muatan SBDP, yaitu tentang bunyi. Bunyi atau suara ada bermacam-macam. Ada bunyi alam dan ada juga bunyi buatan. Bunyi alam adalah bunyi alami yang berasal dari alam. Contoh bunyi alam adalah suara kucing, suara ayam, suara angin, dan suara hujan. Sedangkan bunyi buatan adalah bunyi yang berasal dari benda yang dibuat manusia. Contoh bunyi buatan adalah suara tepuk tangan, suara peluit, suara langkah kaki, dan suara ketukan pintu. Bagaimana anak-anak? Bisakah anak-anak membedakan bunyi alam dan bunyi buatan? Nah, sekarang tugas anak di rumah adalah silakan jawab soal yang terdapat dalam link form yang sudah Ibu Guru kirim di Google Classroom. Jawab dengan mandiri ya. Semangat anak-anak. Terima kasih. Ibu akhiri pembelajaran hari ini dengan parame Santi. Om Santi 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 Om.